Нумаях пулмасть эпир ҫӗр ҫинче мӗн вӑйлӑрах тата итлемен Илтепи ятлӑ спектакльсем сцена ҫине тухни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Халӗ вара Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ Петӗр Хусанкай ҫырнӑ Ҫарӑк юмах тӑрӑх та спектакль лартнӑ. Ҫӗнӗ ӗҫе пӗчӗк куракансемпе пӗрле эпир те питӗ тимлӗ пӑхса хакларӑмӑр. Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай пилӗк юмах ҫырнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшне пукане театрӗ сцени ҫине кӑларма шут тытнӑ. Ҫак кунсенче куракансем «Ҫарӑк» ятлӑ спектакле пахаларӗҫ. Карчӑкпа старик ача-пӑчасӑр кушакпа ҫеҫ пурӑнаҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн кун шӑвать, нимӗн те улшӑнмасть. Пӗррехинче карчӑк апат пӗҫерме шут тытать, анчах та чухӑн пурӑнакан ватӑсен килӗнче нимӗн те пулман. Кушакки хуйха путнӑскерсене айтӑр ҫарӑк лартар тет. Ир енне ҫимӗҫ тӳпене ҫити ӳссе каять. Старик ҫарӑк тӑрӑх хӑпарса ҫӑтмӑха ҫитет. Унта мӗн курнине карчӑкка каласа пама васкать. Пӗлетпӗр эпир, вырӑсла юмах пур ҫарӑк, унта вӗсен хӑйсен сюжечӗ, чӑвашсен те хӑйсен ҫарӑк юмахӗ пур. Кунта вара пирӗн хамӑрӑн сюжет, хамӑр, хамӑрӑн, мӗнле калас, ӑнлану чӑваш тӗнчи. Паллах, мӗншӗн вӗсем унта юлашкинчен тӳпенех парса каҫҫӗ, ман шутпа, кунта те каласа хӑвармалла, мӗншӗн тесен чӑвашӑн тавракурӑмӗ ҫав тери пысӑк пулнӑ. Чӑвашӑн тӳпене ҫитме, ҫӑтмаха ҫитме ҫичӗ пӗлӗт витӗр тухмалла малтан, унтан тин вӗсем ҫӑтмаха ҫитсе курма пултараҫҫӗ. Вырӑс халӑх юмахӗнчен чӑвашсен ҫарӑкӗ сӑнарсемпе тата шухӑш тӗшшипе уйрӑлса тӑрать. Вырӑссенче пӗр-пӗрне пулӑшсан кирек мӗнле ӗҫе те пурнӑҫлама пултарни ҫинчен калать пулсан, чӑвашли ватӑсен пурнӑҫӗ ҫинчен шутлаттарать. Пирӗн театрта пур «Ҫарӑк» ятлӑ юмах ачасем валли. Ҫарӑка шӑши кӑларма пулӑшать. Ку вара тӗлӗнмелле ҫарӑк ӗнтӗ вӑл пирӗн. Хусанкайӑн пьеси тӑрӑх лартнӑ, юмахӗ тӑрӑх лартнӑ тӗлӗнмелле ҫарӑк. Чӑнах та тӗлӗнмелле пек туйӑнать ҫарӑкӗ, пысӑк ӳсет. Ӗҫлеме пире ҫав тери кӑсӑк пулчӗ. Хусанкай юмахӗсене республика Пуҫлӑхӗн гранчӗпе кӑлараҫҫӗ. Поэт ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитнине халалланӑ юмахсен ярӑмне. Вӗсем халиччен сцена ҫине тухман пулнӑ. Тӑватӑ спектакльтен виҫҫӗшӗ куракан патне ҫитрӗҫ ӗнтӗ. Ҫитес уйӑхра ярӑма малалла тӑсса театрта кӑвакарчӑн премьери пулмалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫлансан пукане театрӗ ҫак юмахсене шкулсене тата ача сачӗсене кӑтартма палӑртать.